A dyma ni te, cystadleuaeth ola'r dydd yma yn y Pafiliwn Gwyrdd. Cystadleuaeth y Côr SA blwyddyn 7-8-9. Mae yna 4 côr ar 10 yma yn barod i'ch diddannu chi pnawn yma. Fyddwn ni yn trefnu'r cystadleuwyr i fewn i 4 grŵp. 2 grŵp o 4 ar y cychwyn a wedyn 2 grŵp o 3 ar y diwedd. A rhwng y grwpiau hynny fyddwn ni'n agor y drysau felly. Allwn ni ofyn yn garedig i unrhyw gefnogwyr o unrhyw gŵr, unwaith mae'ch côr chi wedi cystadlu, byddwch yn barod i adael yn ystod y bylchau hynny, fel bod ni'n gallu yn siŵr bod yna lif o gefnogwyr o bob ysgol yn cael y cyfle i ddod yma i'r Pafiliwn Gwyrdd heddiw. Os allwch chi ffeindio set yn reit sydyn ac ymdawelu, hon di cystadleuaeth ola'r dydd a mae'r plant yma di bod yn gweithio yn galed iawn drwy'r dydd. Os allwn ni... Na ni. Y darn prawf, gweddi 2 gan Caradog Rhys Williams a mae'r beirniad di cefn i'r bwr yma na Catrin Wyn Hughes ac Aled Wyn Davies. Rhowch groeso iddyn nhw. Nhw fydd yn gorfod penderfynu pwy sy'n dod yn gyntaf ail a thrydydd. Felly, na ni. Noddir y gystadleuaeth hon gen gwmni Pilgrims UK a mae'r tlws yn roddedig yn y diweddar Trevor Sutton Twickenham, cof am i'w wraig, Ann. Ac felly, heb oedi dim hirach, dyma chi, y côr cyntaf i gystadlu Ysgol Llanhari yn dod i'r llwyfan rwan. Rhowch groeso iddyn nhw. Dwi'n gweld i'r beirniad yn barod. Côr Llanhari yn barod. Na ni te. Greu'n siŵr bod pawb yn cael ei glywed, yndi? Ffantastig, diolch yn fawr i chi. Y côr sy'n agor y cystadleuaeth yma felly, Ysgol Llanhari. Thank you.
Yn agor y gystadleuaeth fanna, ysgol Llanhari, diolch o galon iddyn nhw. Dyn ni'n mynd o'r de i'r gogledd rwan. Yn camu ar y llwyfan, mae ysgol Dyffryn Conwy. Yn canu'r darn prawf, gweddi 2 gen Caradog Rhys Williams. Mae yna ddisgwyl i'r canlyniad gael ei gyhoeddi am 7 o'r gloch heno yma wrth lwyfan y cyfrwy. Felly, nodwch hwnna yn rwle. Yn dilyn Ysgol Dyffryn Conwy fe gennym ni Ysgol Gyfun Gwent Isgoed a Ysgol Gyfun Cwm Rhondda cyn i ni agor y drysau eto. Syni bod yna gymaint ohonych chi yma yn y pafiliwn wedi brafio tu allan. Dwi'n gobeithio bod y mwd wedi dechrau sy'ch chi. Fyddwn ni gyd yn gallu mynd a'n ceir allan o'r maes parcio heno yma. Ysgol Dyffryn Conwy'n barod? Beirniad yn barod? Dyma ni, Ysgol Dyffryn Conwy.
Diolch yn fawr iawn i Ysgol Dyffryn Conwy am y perfformiad yna. Nesa ar y llwyfan, Ysgol Gyfun Gwent Iscoed. A mae o'n rhyfeddol faint o waith sy'n mynd mlaen gefn llwyfan ar draws y maes i sicrhau fod pawb yn cyrraedd i cystadlaethau nhw i gyd ar amser a bod popeth yn rhedeg fel watch. Llai gredu bod y plant yma'n eitha blinedig wan. Hynny. Men choreography efo'r microphones. Neu'n siŵr bod pawb yn cael ei clywed yn glir. Gwych. Di Ysgol Gyfun Gwent Iscoed yn barod? Ie? Beiriad y barod? Ysgol Gyfun Gwent Iscoed. Down.
Ysgol Gyfun Gwent Is-Coed. Côr nesau gystadlu, a'r côr ola cyn y drysau gael ei hagor, ydy Ysgol Gyfun Cwm Rhondda. Ac ie, fel sonies i, unwaith fydd Ysgol Cwm Rhondda wedi canu, mi fydd y stiwardiad yn agor y drysau, a mi fydde hi'n gret petai unrhyw gefnogwyr o'r 4 côr sy'n newydd ganu, os allwch chi ymadael i wneud lle i gefnogwyr gweddill y corau. Dyn eisiau gwneud siŵr bod pob ysgol yn cael cynrychiolaeth gyfartal yn y gynulleidfa. Pedwar côr ar 10 yn cystadlu, felly mae gen y beirniad Brynhawn Bech bywiog o'i blaenau nhw. Dyna ni. Di Ysgol Gyfun Cwm Rhondda yn barod? Beirniad yn barod? Dyma ni te Ysgol Gyfun Cwm Rhondda. Ond mae
Na ni. Os ydych chi ddod o hyd i'r sedd agosa ac ymdawelu, allwn ni barhau ar cystadlu. I'r rheini o'ch chi sy'n newydd i'r pafiliwn gwyrdd, dydy ar ganol cystadleuaeth Côr SA blwyddyn 789 a noddir yn hael gen Gwmni Pilgrims UK. Dyn ni'n mynd i gael 4 côr yn canu rwan cyn i'r drysau ail agor, a'r cynta o'r rheini, Ysgol Glan y Môr. A maen nhw'n amlwg di dod â'i ffans efo nhw, reit yn y blaen. Y darn prawf i'r rheini o'n chi sydd wedi ymuno efo ni. Gweddi dair gen Caradog Rhys Williams a'r beirniad Catrin Wyn Hughes ac Aled Wyn Davies yn gorfod penderfynu ar gyntail a thrydydd allan o 4 côr ar 10. Dwi'n falch mae fan hyn dwi rwan a ddim yn fanna. Chi'n dawel ac yn bihafio. Da iawn chi. A diolch i chi am fod fama yn y pafiliwn gwyrdd. Mae'n bref iawn tu allan. Am y tro cyntaf ers cwpl o ddyddiau. Na ni, di Ysgol Glan Môr yn barod? Beirniad yn barod? Ma ni, Ysgol Glan y Môr.
symud yn syth yn blaenau. Dyma ni'n cerdded ar y llwyfan yma, Ysgol Henry Richard. Holl ffordd o Geredigion. Ie? Lly clywed y cardis yma da? I'ch atgoffa chi, mi fydd canlyniad y gystadleuaeth yma yn cael ei gyhoeddi am 7 o'r gloch ar lwyfan y cyfrwy. Felly, gefnogwyr a rhai sydd mond yma i wynhau'r cystadlu, os ydych chi eisiau gwybod pwy sydd wedi cael ei dyfarnu gyntaf, na 7 o'r gloch llwyfan y cyfrwy, dyna di'r lle i fod. Fel y gwelwch chi, dyn ni'n siŵr bod pawb yn cael pob chwarae teg yn cael ei clywed yn glir. Lot o waith caled yn digwydd gefn llwyfan yma. Ydy Ysgol Henry Richard yn barod? Beirniad yn barod? Ma' ni te, Ysgol Henry Richard.
Diolch yn fawr iawn i Ysgol Henry Richard. Chi'n gweld nhw'n cerdded ymlaen yn barod? Dyn ni'n rhoi 10 dani yn y gystadleuaeth yma. Rhowch groeso i Ysgol Bro Preseli. A maen nhw wedi dod o'i fan club hefyd. Dyn ni wedi mynd o Geredigion i Sir Benfro. Fel soniais i gynne, fydd y côr buddigol yn ennill tlws yn rhoddedig gan y diweddar Trevor Sutton Twickenham cof am ei wraig Anne. A chawn nhw ddim gwybod pwy sydd wedi ennill y tlws yna tan 7:00. Ond dyn ni wrth gwrs yn cael mwynhau clywed pawb pnawn yma canu gwych ar y llwyfan. Reit te, di Ysgol Bro Preseli'n barod? Beirned yn barod? Dyma ni te, Ysgol Bro Preseli. Sy'n dal fy siarad. 'O gam i gam
Diolch yn fawr Ysgol Bro Preseli. A fel maen nhw'n ymadael ar llwyfan, dyma ni yr ysgol, y côr ola yn y pedwarawd yma, Ysgol Gymraeg Eisteddfod. A o be dwi'n glywed, mae lefel sain y cefnogwyr yn mynd yn uwch ac yn uwch ac yn uwch. Pidwch gadael fi lawr yn symud yn blaenau wan. Unwaith fydd Ysgol Gymraeg Eisteddfod wedi canu, mi fyddwn ni'n agor y drysau am chydig. Os oes unrhyw gefnogwyr o gorau sydd wedi canu eisoes yma, allech chi fod mor garedig a gwneud lle i gefnogwyr y corau sydd i ddod. Fel bod pawb yn cael yr un croeso ag Eisteddfod. Ydych chi wedi codi'r bar. Chydig bach o waith meicroffonnau. Eisteddfod, wrth gwrs, yn hannu o ardal yr Eisteddfod flwyddyn nesaf. Gobeithio fydd y croeso'r un mor gynnes ym Mharc Margam. Na ni. Eisteddfod yn barod? Beirned yn barod? Ma ni te. Ysgol Gymraeg Eisteddfod.
mae'r drysau wedi cau. Os ydych chi gymryd eich seddau cyn gyntaf a phosib, i ni allu cario ymlaen efo cystadleuaeth y cor SA blwyddyn 789, y darn prawf gweddi dair gen Caradog Williams, a'r beirniaid Catrin Wyn Hughes ac Aled Wyn Davies. Yn aros fama gefn llwyfan mae Ysgol Uwchradd Glan Clwyd. Ac wrth i Ysgol Glan Clwyd gymryd i safleoedd ar y llwyfan, gai atgoffa'r stiwardiaid mae ar ôl 3 chor fyddwn ni'n agor y drysau nesaf. Yr rheini sydd gen i ar y rhestr i ymddangos nesaf ar ôl Ysgol Glan Clwyd ydy Ysgol Maes y Gwendreth ac Ysgol Bro Hyfgen. Ond wrth gwrs, mae jigsaw mawr ydy'r Eisteddfod. Felly, dyna dyn ni'n gobeithio i gael nesaf, ond os oes yna unrhyw clashes efo pafilion eraill, na i gadw chi in the loop i stywed y Sais. Noddir y gystadleuaeth hon gen gwmni Pilgrims UK, a dyn ni'n diolch yn fawr iawn i'r cwmni yma am noddi cystadleuaeth Urdd, sicrhau bod ni yn dal i allu rhoi cyfleoedd amhrisiadwy i blant bech Cymru. Blant bech a mawr. Na ni. Ysgol Glan Clwyd yn barod? Beirniaid yn barod? Ma ni te. Ysgol Uwchradd Glan Clwyd.
Diolch yn fawr iawn i Ysgol Glan Clwyd. Nesa ar y rhestr i gystadlu, a maen nhw'n neud i ffordd ar y llwyfan wan. Ysgol Maes y Gwendref. Wel, falle bod chi yn fwy swnllyd nag ystol y fera. Ysgol Maes y Gwendref yn dod ar y llwyfan wan, a wedyn dyn ni'n disgwyl Ysgol Bro Hyddgen, yr ysgol leol i ddilyn. Na ni. Pawb yn barod yn Ysgol Maes y Gwendref? Beinydd yn barod? A wi te. Nesa i gystadlu Ysgol Maes y Gwendref. Once more.
Diolch yn fawr iawn i ysgol Maes y Gwendref. Un whoop bech yn y gornel yna. A dyma ni'r côr nesa. Y côr lleol, Ysgol Bro Hyfgen. Ac mi wna i gymryd y cyfle i atgoffa'r stiwardied ar ôl i Ysgol Bro Hyfgen ganu, gewch chi agor y drysau. Ysgol Bro Hyfgen. Un o feibion, un o gogiau. Bro Ddyfi, Iron Pyw yn lywydd y dydd heddiw. A gito'r llun un arall, fory. Reit te, Bro Hyfgen yn barod? Y beirniad yn barod? Ma ni te, Ysgol Bro Hyfgen.
A mae ni te. Gret. Os ydych chi'n gwneud eich ffordd chi fewn i'r pafiliwn, cymwch sef yn reit handi. Yn ymuno ni, mae yna pafiliwn gwyrdd ar gyfer 3 côr ola. Cystadleuaeth y côr SA blwyddyn 7, 8 a 9. Y corau sy'n weddill i ganu, côr Ysgol Uwchradd Bodedern. A maen nhw ar ei ffordd ar y llwyfan wan i ddilyn côr Ysgol Godre'r Berwyn. A'n cloi'r cystadlu yn y gystadleuaeth ac yma yn y pafiliwn gwyrdd heddiw fydd Ysgol Gyfun Gymraeg Ples Mawr. Bref gweld bod gen pob un côr, neis gweld bod gennych chi gyd eich cefnogwyr. Ie, yr darn prawf i'r ein ohonoch chi o ddim yma gyne, gweddi 2 gen Caradog Rhys Williams a'r beirniaid Catrin Wyn Hughes ac Aled Wyn Davies. Y tlws ar gyfer y buddigwyr yn roddedig gen y diweddar Trevor Sutton Twickenham cof am i'w wraig Ann. Ma ni te. Barod? Beirniaid y barod? Dyma ni, Ysgol Uwchradd Bodedern. Sy'n dal fy siarad
Gwych. Diolch yn fawr iawn i ysgol Bl.7. O Bl.7 i'r Bala, dyma ni yn dod ar y llwyfan ysgol Godre'r Berwyn. Dych chi'n mynd i gofod teithio'n rhy bell. Wrth i'r cystadlu ddechrau dod i derfyn yma heddiw, gan i gymryd cyfle i ddiolch i'r staff cefn llwyfan ac i'r stiwardiaid fama yn y pafiliwn gwyrdd. Am weithio mor... Ie, clap mawr iddyn nhw. Yn gweithio mor galed, nid yn unig i wneud siŵr bod pob un parti ag unigolyn yn cael chwarae teg, ond hefyd i wneud siŵr bod jigsaw'r Steddfod yn dod at ei gilydd yn llyfn. Lot o gystadlu torfol di bod heddiw, a lot o'r plant yma di bod yn cystadlu ar hyd y pafiliynau i gyd, felly dwi'n siŵr bod nhw'n edrych ymlaen at chydig bech o saib heno yma. Na ni. Ysgol Godre'r Berwyn yn barod? Feirniad yn barod? Ma ni. Dyma chi côr Ysgol Godre'r Berwyn.
Diolch yn fawr iawn, Ysgol Godre'r Berwyn, am gystadlu. A dyna ni, dyn ni wedi cyrraedd y cor ola yng nghystadleuaeth y corau SA, blwyddyn 789. Dwi'n gwybod pa mor swnllyd fydden nhw. Dyma chi Ysgol Gyfun Gymraeg Bl.7. Chwarae teg, nathoch chi'm siomi. A i'r cor olau gystadlu yn y gystadleuaeth yma heddiw, gad ni gymryd y cyfle i ddiolch i'r beirniaid Catrin Wyn Hughes ac Aled Wyn Davies. Rhowch glap iddyn nhw. Chwarae teg, maen nhw'n gofyn eu penderfyniad y reit sydyn, achos mae'r canlyniad, disgwyl i'r canlyniad gael ei gyhoeddi ar lwyfan y cyfrwy am 7:00. Gobeithio fod gen Aled a Catrin i coffis. Noddir y gystadleuaeth hon gen gwmni Pilgrims UK. Dyn ni'n ddiolchgar iawn am eu noddedigaeth nhw. Dwi'n mynd i'r anghofio geiriau fi. Mae'n ddiwedd y dydd wan, di. Ni gisio mynd adre. Ond chwn ni'n mynd adre wan tan bod Bl.7 di cael y cyfle i ganu. Ac ie, dyma ni gystadleuaeth ola'r pafiliwn gwyrdd am y dydd. Dyn ni'n edrych ymlaen i'ch gweld chi gyd yn ffres ben bore fory ar gyfer mwy o gystadlu ar gyfer aelodau hŷn yn ysgol yn uwchran ni. Mae ni te, Ysgol Bl.7 yn barod? Bened yn barod? I gloi'r gystadleuaeth, dyma chi Ysgol Gyfun Gymraeg Bl.7.